Yén sing kari kéto nunas megarap, mungkin pajak ada raba. Sehingga sing lakar sida, patiné tontonan gedé hasilné. Sing tontonan gedé. Ada lakar sida. Ada proyék. Sida, linggingé tontonan belah, pesangkan ingat. Iya, kok, sing iya, kok. Abi, iya, anom, sing sakewala. Ada puriné ngledek buka jani. Beli bisa aku tuh, beli pegaya beli. Jani majalan beli. Bisa beli tuah, tudang, tudang, tujuh. Oke. Ané tuah puriné ngledek, sing dia beli hari panjang apa beli. Buina. Lama tua ben pinangan awas tiang. Awanan ada lapuk, cari ke saja ulian beli ané. Oleh itu orang lincing. Teka lantas lapuk, selain telek, pengujang, ngoles telek, aku keterang pada. Lakar gendut dong beli. Buina. Ada tegun. Semen. Lakar makarya malan supaya makejang. Ujang semené turun keterang padang. Kanti atengah. Lakar gendut dong beli. Woi, saja jelas bacaan cainé lah. Kéwala jelas bacaan cainé dongona. Tusing dongona. Waké ngejang semen, ngejang rambut di karang kepala. Aduh, nanti sing mana, sing mana, Bu? Bang Aluh. Aku, dia ngajak banyak tempat tawang saya. Saya tidak tahu. Né Yano monén mirip dapur peninggalan Yano. Kadi rasa kok pindah beliné juga tawang Yano. Apa kowe pindah beli? Beli lantas kedua dapur, apa sekarang panjang. Di supané pangrangan panjangé kurang dapur. Uliané beliné sing digantung kalau sedang ini itu kan tahu. Rabuk bentuk. Beli adep, patutné rabuk aji 100 waé, beli aji 300 waé. Lakar gena beli kalih pati buka rabuk. Apa mirip keuangan, ai cari Sang Prabu. Dija aturan, abatin di tonang bukan beli. Kuin semen suku ada tonang kapicel itu dorong. Lakar gena patenné pengen beli kalih pati. Dija mirip, ai cari cari kuah. Enak. Paman Agung, Paman Anom, sing ngelah-ngelah ati saja Paman, merebet di paseban, di ajeng linggih Ida Dwagung Lingsir. Pangayang beli meragatang wicaran ini, nah. Paman Agung, itu masih Paman Anom. Ini pamitan dulu. Rasa sing ngelah panguna dika saja Paman. Merebat dini di ajeng paseban. Uling di sastra kanti kerabuk kena ben Paman nyarca. Apang ada anggon talenan Paman dini mayagan di ajeng paseban. Sing pesan Paman bisa ngajiang gelah, sing pesan Paman bisa ngaliang gelah tongos di ajeng panjaké. Wénten raris bicara, tapi bukan bicara tadi bicara. Puniki wantah angin hujan pemimbangan. Kanggo prasida molihang pamantuk saking tindih becik. Nika wénten wacana. Inggih, pamit anugraha matur sisih titiang Ratu Déwagung. Mawinan titiang mapaiduman sareng titiang sangkaning punika pacang rarendang titiang. Sané mangkin manut atur titiang Ratu titiang. Tumekas mangkin pamutus pokok niku sampun titiang. Agung, itu masih Paman. Pamutus kena gelah sing ada lén. Beneh buka aturné Paman. Satondén nyeni cening ayu lakar ngentos linggih gelah. Apang sida nunas ajah kema ka pasraman toya punika. Apang bisa ya tata titi narma Prabu. Danur dara. miwah sami kepemimpinan. Paman Agung, di tepengan jani da nyén Paman salah tampi kapining pamutus keneh gelah. Ané jani ada pangidih gelah kapining Paman. Apang sida nyén Paman ngiringang Ida Déwa Agung Ayu kema ka puri, ka pasraman nunas otak. Dadosné Cokor I Déwa, mutus padayakan titiang pacang ngiringang Ida Déwa Agung Ayu sapunika. Benar saja, Paman. Inggih, titiang sampun sami ngiringang Ida Déwa Agung Ayu ka pasraman, sampunang Cokor I Déwa sapunika. Titiang sampun titiang. Adi Ayu, yén buka akéto pamutus keneh gelah, ané jani jalan kema ka merajan. Rastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mogi-mogi cening Ayu prasida rahayu pamarginé. Titiang wantah sairing tiang. Paman Anom, inggih, Paman. Jalan iringang gelah kema ka merajan. Nunas astiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Inggih, durus, durus, Cokor I Déwa. Lamian titiang ini semakin pintar, Cokor I Déwa. Jalan. Beli, né ada pabesen tiang yén besik tekén Beli. Ala ginawé Beli, ala kal ketemu Beli buin bidang. Ingetang to pabesen tiang. Wéh, nah, jeg nutul, sing mabat nutul. Nah, I Agung saja kalah di paséban. Kéwala I Agung utus apang iringang Ida Déwa Agung Ayu kema ka pasraman. Dini Agung lakar menang pajalané. Lakar kénkén dadin jagat Komala Rajané. Jeg antos. Aduh, tumbén mai pentas penontoné ramé gati té. Ibu penonton. Tepuk tangan, Abi penonton. Yén kéné penontoné kan demen dini siang pentas. Aduh, suba jegég-jegég kéné ndak lagu payas malu nah. Kénkén penonton ba jegég tiang? Ih, kénkén pada di belakang ada sentimen kénkén tuh. Aduh. Makasih malu untuk dinas kebudayaan yén sing ulian té, tiang sing kena pentas dini nah. Tepuk tangan malu penonton. Aduh, kéné liu penontoné, adi sing ada ngenah sepeng-sepeng nah. Kén bagus, kén jegég, koné nah. Penonton? Nu idup né. Nih, kéto lagi masaut. Sing nawang pragina jegég dini. Aduh, amun né té raga dini nah, sing ngelah tunangan bana dini, dot gati ngelah tunangan, kalau ngelah nyama dong cedong bener, uling tuni raga dini, kija kadén aku né nyamané to té, nasi bentet té tatanan. berpendidikan laksananga. Yé, emangné nyai berpendidikan, bungut nyai né nyerocos mara ke dini, ah? Yé, nyai malah nyerocos, sing nawang nyai cang nak mula berpendidikan. Béh, emangné dija ci masuk, ah? Sing nawang. Cang masuk di STKIP doang. Dija ada STKIP? Itu, ada di Persija SMK Parisada, mana nyai? Masa sing nawang, wak menyama raga. Eh, Mbok. Nyai mara teka dija malu ngetemel kéto bunguté, sing nawang lek jak penontoné kéto ramené, ah? Kéngkénang pang nawang lek nyai, mesti lek nekang san mara tawang cang ditu nak nyampat, kati bersih, kati ban. Nyai mara teka, bunguté suba ngaéng gati. Kéné biasang ja bunguté kéto, ah, nah. Kéné cang biasang, ya. Sing malu sapa kéto-kéto penontoné ramé gati, ah? Harus siapa kéto? Ah, yén sing kéné sing kéto lah ngerayu cowok lah. Nah, yén itu cang sing bisa main. Undang, yén, cang. Nyalah rayu yang mbok nak sing ada, sing ada nak bagus dini paké ni ja kena bagus ni. Kéngkénang nolé nak bagus nak sing ada ngenah soalnya mau meteng ke kéné ngenah sing jeneng ni. Deh, kang rayu sekegong ngon kéto nak, kéto sekegong ya bagus-bagus gati. Lagi nak sempat ni. Déwa Ratu nyai, ke kéto selera nyai nak tua-tua malih. Eh, né pemadan tua-tua keladi. Nawang tua-tua keladi? Apa tuh? Tua-tua makin jadi. Ah, deh, apa jadiné, Nan? Nah, lanturang berita apa nya? Nah, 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 itu. Kak, magending ayo hujan. Nah, aku jujang lemah itu. Senang kawan? Sekegong? Aduh. Ih, ganteng gati sekegongé. Kéngkén berantan, cocok berantan. Aduh, lek ya, udah nyaman ya, yang lain nak. Nah, nah, jadi kamu gending, nyai mido nak gending, Bang. Apa laguné, nah? Selem né selem badeng. Badeng cara adeng. Iya, pir beli badeng. Yang penting beténé kenceng. Wéh, aduh. Apaan itu? Eh, koné suwén magending teman nyaplok keningan nyai gaé bebok itu doang, nyai lagi dah. Apa nih, apaan itu orang nyai kan? Deh. Gumi cara jani sampun nang beli aksi, apalagi misi gengsi. Mio, mio. Meo, meo. Eh, nyai sing dadi manut mata, nyai, ya? Sing kéto lanturane nak meong-meong, alih ja kéto ya. Sing nawang gendingan koné suud tuh, nyai benyaplok-nyaplok itu gaéné, ah. Cang kan sing nawang orang malam. Ngorang bungut berpendidikan, bungut nyai né kéngkén, oh, kado masih. Nawang, kelas satu nawang kaget tuh. Ah, lagu meong-meong gitu. Nah, kenapa bungut diri tuh? Kenapa bungut nyai gitu? Sakit gigi nyai. Aduh, tapi nyakitan gigi. Eh, kéné suba pengorbanan nyai, Ba, pengorbanan nyai, Ba. Teka uling jauh, suba teka uling jauh ya perawatan gigi, Bang, tawang, Ba, pang kati jegég jadi toli aja penontoné. Adi gigi rawat nyai. Eh, apang jegég, apang mancawa jadi besek sing cara nyai kita bentar campur jalan apa kita? Eh. Nak jegég kéné cang bé, nyai sing nolih. Dén malu. Ya kamu takon. Kija jani nyai, apa gaé nyai di dori ya? Awa, suba cang orang nak nyampat, ditu kan timu bersih, kéto bersih né. Sing nyai nolih, mas malu nyai magedi aja ké nyampat senyak. Orang cang payas, wéh. Ih, nyai mantap ké nyampat duit, iraga dori nulungin lagu patang nyai, Bang. Kéngkén. Pi makenep tundéna, suba cara bangkong, sing taén mandus. Tuh naké jujur kéto ngomong. Ih, nak kenyataan to adané, Bu, Mbok, pang tawang nyai. Ih, yén kéto, bener saja awak nyai né kata sing misi lemak nang ai gisik. Eh, kéto. Jadi apa kéto? Kéné-kéné ya jegég dipandang, Bu. Nah, percaya yén pang ngeledénang jek né. Pang tawang nyai. Kénkén nak ngayan ditu. Mara bangun pang makoncengin. Magenep mai tundéna sing nawang leleh. Kéto lah mapromodan cek ngekoh. Aduh, sampun api dua, Bang. Aduh. Kancil! Nah, jadi kelaina jani dini. Sing kena ada ajak nyampat jani dini roh. Kéné jani dini nggak ada bakat sampatang jani. Eh, bungutnya ini makmak biu. Hei, jangan makmak bulu, eh. Aku gigine. Pejang malu. Cara bojong. Eh. Apa napi jago? Koncreng-kancreng. Inggih, inggih, jago. Dong kéto iban nyainé carané nangkilin gelah. Saja. Nyén kairingang gelahné. Nyén, Nyai. Yang temuning. Creng. Titiang. Nyai mula seken sing dadi tolih ban mata. Niki matan Nyai, Bagong. Nyaman Nyai, Bagong. Adéngang bedéngang, Creng. Eh, bungut busuk. Inggih, Bagong. Mula sundel saja, Nyai. Wah, sundel sama tuh, Mbak. Lawan, Mbak. Terlaluan, aku. Pikir nyéné iringang Nyai né. Bagong. Dong saja dadi kéto, Nyai. Wah. Mbak, sing kéné sing kéto bang malu aku, malu ké. Benar, benar. Bagong. Apa? Kuning ngomong napi? Ajaran Tatwamasi. Di kéngkén madan Tatwamasi? Di kéngkén to? Tatwamasi adalah aku adalah kamu, kamu adalah aku. Menyakiti orang lain sama dengan menyakiti diri sendiri. Nah, betul. Mula seken dueg, Nyai Creng. Wah, kancreng to. Eh, ketukar kéngkén nganggo pikul. Yén kéné mara ya. Demen ngelah pangiring cara kéné. Nggih, bukan lagi jegeg. Bangga ngelah pangiring cara kéné. Bangga. Pak, bangga kéné jegeg pangiringé. Penjuara promotan cara kalau mereka nang. Kancreng. Kancreng. Mainang malu. Dong suud mampak biu malu. Mangkin dumun Bagong. Ingat ajaran Tatwamasi. Aku adalah kamu, kamu adalah aku. Yan artiné, yan Bagong ngaplakin mbok cangé, mbok cangé ngaplakin tiang, tiang ngaplakin Bagong. Wéh. Bener. Beneh saja, Nyai Creng. Beneh. Yén norain melajahin saja mula dueg, Nyai. Dueg. Nyai malu. Sira niki. Bergerak dua. Inggih, inggih. Kija aku. Creng. Kéné, Bibi. Sapunapi, Bagong? Ada sebenarné lakar tuturang gelah, Bibi. Indik napi punika? Adané duén gelah marabian sareng Beli Agung, Bibi. Cainé tusing taén, Bibi. Kénkénang lantas tua. Yéning Dwagung mandes colek-colek di mua duén, mandes duén nang bulan pitung dina sing kéto, Mbok. Bener, makoncengan sing taén masih. Makoncengan. Sebet keneh gelah yén kéné, Bibi. Né jani, Bibi, lanatang gelah ngalih Beli Agung, Bibi. Dija ja sujatiné Beli Agung ngoyong jani. Ngiring, ngiring. Kasih demen meli gina, pagalih meli biu. Demen dadi pragina, ané mabalih ajak liu. Celepuk makan kedondong, tepuk tangannya dong. Luar biasa. Wih, tumbén pentas di Ardha Candra. Wah, ramé luar biasa penontonnya. Wih, matur suksma ring Dinas Kebudayaan lan Pemerintah Karangasem sampun ngincén galah titiang rombongan Sekaa Drama pentas iriki ring Taman Budaya. Tepuk tangan, dumun. Wih, kantun seneng ring drama gong ida dané sareng sami. Aduh, tiang I Acong riki mamarekan di Puri Purasi Negari, iring margan Dwagung Gedé Winangkara, ngelah nyama madan I Lengar. Bah, sing taén ajak ngayah. Sajan yén sing bagian maman dan itu ngaum ada nyak ngayah. Kéweh wong itu ngelah nyama bisa. Yén sing maman ragat medem, monto dogén begegaé. Sakit betul. Siapa orang apa? Kenapa dia ngatain? Aman gitu. Sing, mara suud maem gitu maksudnya. Sing mana orang ci maman? Ya, maman, maman. Sing nawang cang tamatan D4 nih. Wih. Ci tamat D4. Tamat D4, cang. Di liu kati déné biasané D1, D2, D3, ci jag D4 nih. Oh. Kenapa artinya? Jangan malu. Nih D4 nih ada hubungannya ajak penonton nih. Ada hubungannya ajak penonton? Oh. Makanya tuh. Datang, duduk, diam. Bersih. Dia mau takon. D1 datang, D2 duduk, D3 diam. Bersih. Dia mau takon. Ih. Adi dia mau takon tadi. Doa semua. Men ci orang D4. D1 datang, dua duduk, tiga diam. Oh. D4. Dia mau takon. Dia mau, dia mau takon. Lengar, lengar, lengar nih. Adi dia mau takon, men D1, D2, D3, D4 apa? Dia mau takon. Iya. Ih. Lengar, lengar, nyampe lengar. Maksud ci dia mau takon tuh kéngkén. Coba. D1 datang. Oh? D2 duduk. B? D3 diam. D4 dia mau takon gitu. Oh, berarti dia mau takon D4 itu. Oh, gitu. Ternyata ada tanggulnya tuh, Sur. D3 tuh. Aduh. Wih, model. Tepuk tangan dulu, malah bisa nih, ya, ida dané sareng sami. Ini Bang Jagat Karangasem luar biasa. Antusias. Nah. penonton drama gong SDKIB. Luar biasa. Dong, tinggal penontonnya tuh. Mengkengken. Liu kali kuda tuh? 10, 10 kali 100 kali 1000 kali 1 juta kali miliar, triliun. Aduh. Woi. Mana kuda tuh makejang nih? Megah. Aduh. Wih, kéngkén ci ngaba jaja di bukan ini. Ci, ini nih. Dija ci maan jaja nih? Itu di paon. Ini sih. Ini. Ini mula dua, Ci. Iraga sawiréh manyama, dan kita jaga kan, Ci. Oh. Mayati. Oh, cang. Ngayah, Ci, norenan betul. Ci ngabang cang jaja. Oke, tuh nyan bani orang cang ngamah-ngamah duen, kan maksudnya.